Emang lagunya itu mengisahkan bini orang nang lain bini ulun lain bini orang. Nang K7 makan di luar. Koler bemasak, lawan memberi muar. Mengamati aja gitu li, melihat ada. Iya. Lagunya tuh hendak ulun nyanyikan kah? Iya. Sedikit. Apa awalnya lah? Oh, ini. Bila imbah gajihan nih, liur bilang liwar. Hendak makan soto Banjar, lawan iwak bakar. Asik. Bila disuruh bemasak, inya koler bandar. Padahal listrik wan ledeng belum dibayar. Asik. Iya. Apalagi bila sudah tak jalan ke pasar, sarabenya nang dilihat hendak inya tukar. Bininya nang kai ini, nang kayak itu, muar, nang kayak ini bu, memberi sigar nang ini.